Azul d rrbeḥ yakk fell-awen, ssarameɣ aql-iken akk bxir wa ɛla xir i tettilim. Ilmend n yennayer, ad wen-d-iniɣ yennayer-nwen tamerbuḥt, taseɛdit, ara d-yeglun s lehna, d ṣṣeḥḥa, d ccafuɛa, d wayen yelhan, d wayen ẓiden ara ikecmen ɣer yixxamen-nwen. Ad wen-d-iniɣ tadwilt-agi, yeɛni, tili d taxfifant kan akka fell-awen, imi i yuɣ lḥal di tmurt, nniɣ-as ayɣer xaṭi ur d-xeddmeɣ ara tadwilt ara d-yerren ccfawat-inu n wasmi meẓẓiyeɣ, amek i ttqabaleɣ yennayer gar lwacul, ad neg imensi n yennayer, nettḥiri, yeɛni, ad d-yaweḍ yennayer i wakken kan ad nbeddel imensi, wa t-id-nesseww di lkanun ɣer taggara n imensi, ad tt-id-nessegri s tmucuha, neɣ s ubendayer kan akkagi ad t-id-nezzi, dɣa d lawan n yiḍes, xaṭer imiren ulac akkagi timeɣriwin-agi xeddmen akk akkagi tura, neɣ les galas-agi. Ad wen-d-iniɣ, yeɛni, ixuṣṣ wayen i ixuṣṣen, imiren d axxam n wakal s lqermud, tura d waṭas i yebnan ixxamen-agi s ssiman. D acu nekkini imawlan-iw bnan akkagi berra n uxxam, taxxamt n wejḍar, anda ara ssewwayen ama d aɣrum aquran, neɣ tamtunt, neɣ mi ara d-taweḍ akkagi qessiḥet ccetwa, ssewwayen din, sseḥmuyen din, setten din. Ad wen-d-iniɣ, ssarameɣ ad ken-teɛǧeb tedwilt-agi, ma yella ka teɛǧeb-iken, ssezrewet-tt i wakken kan ad taweḍ ɣer wigad ur yessinen ara, akken i yi-d-ternum afud, akken ad d-xedmeɣ tidwilin i yecban tigad-agi. Ad wen-d-iniɣ ad ken-ǧǧeɣ di lehna d lxir, timlilit yid-wen di tedwilin i d-iteddun.